Tham txog lub neej poj ntsuam lawm, tham txog neej poj ntsuam tus twg quaj quaj xwb. Ntawd ces txhob tham tham los niam. Txom nyem los nkoos, txom nyem tag ua neej tag zog los tseem txom nyem qees. Thaib koj yuav hais cas rau kuv niam os? Kuv niam quaj npaum no na. Kuv hais rau koj tias tam sim no koj muab ntsia kiag kuv tias kuv twb txom nyem npaum li koj los yog thiab mas. Niam, quaj os niam. Txhob quaj quaj os, koj twb muaj muaj mob txhob quaj. Txhob quaj quaj lawm, twb laus laus lawm, twb dhau lawm. Yus tsis paub qhov zoo no ces yus tsis tu siab thiab, yus xav tias ua tsawg neeg yeej zoo tu xwb. Yus niam ua tau lub neej tsis los kua muag, rov qab mus ua tau neej los kua muag, yus nco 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 lawm. Peb niam txiv, thaum peb niam txiv los rau tim Phav Qhuaj, niam los hais rau kuv tias, niam, koj nyob kuv mus kawm rau Nyab Laj teb, kuv mus 3 xyoos mas kuv mam los. Es koj tsis muaj neeg saib koj tau ces muab kuv saib tsam kuv pais tej muaj ntshauv na. Nws kuv tau ib teg kuv tsis, kuv tu siab kuv sawv zaum sawv quaj. Kuv ob tug ntxhais ua tsev hoob nab. Tu siab tshaj plaws los lub tias lub mus 3 xyoos no lub mus pes tsawg xyoo lub mam los, mus laus no twb tsis pom lub los qhov twg los. Ob tug ntxhais ua hoob nab, kaus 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 lawm qhov ces yuav vov qhov saud no na. Peb tsis muaj txiv ces peb tej me nyuam ua tsev xwb. Es txawm nyuaj thiab yuav nqaij los tej me nyuam yeej tsum ua kom tau li xwb. Luag tej muaj txiv ces tej qhov no ces luag twb ua hais tias luag ua tsis laij no. Koj lub ntsa ces twb txaus koj tseem nrog kuv kwv ya taw thiab, koj kwv tsis tau hnyav ne. Nyob riam pem ne. Mam kwv tau kawg los mas. Kuv yuav koj thiab kuv twb kwv tsis tau taw rau koj rau, kuv yuav koj ua tsi na. Kuv mam kwv kuv xwb, kuv mus txog koj tsis tau nco qab kuv twb tuaj kwv los. Nim no leej twg niam hais li rau koj na, koj kwv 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 tsis tau koj niam tias yog hnyav tas mus no cas koj nyob qhov twg los nrog kuv kwv yav taws rau. Thaij rau mus huas saib seb quaj mus no na. Tsis muaj leej twg kwv yav taws rau pim lub qhov cub, yus niam pais pais rau los me nyuam yaus mas niam nyob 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 neeg tawg loj lawm, niam qab cub qaum cub. Niam txhob quaj quaj niam, yus tus txiv zoo ces yus nim nco ib txhis los mas. Txhob quaj quaj. Ua teb yeej tsis muaj ib zaug yuav muaj leej twg ho tsav txuas rau yus, yus niam ho txuas los no thaum yus nrog lawv nrog yus nyob mas los tau mas lawv tias koj sim koj tuaj rab twg, yus tias kuv tuaj kuv rab, tsis sim mas sim koj tuaj kuv rab los koj tuaj koj rab, rab twg. Tham txog lub neej txiv nquag na, kuv niam ua poj ntsuam kuv txiv tuag es kuv niam nco nco kuv txiv. Kuv niam tham txog kuv txiv thaum twg mas quaj li quaj xwb. Pov khawv tag yus coj luaj ob peb zaug txuas xwb twb tsis ntse, xyov yus tsis txawj hov, xyov yus hov yus cas twb tsis ntse. Yus niam tu siab mas kawg kuv quaj quaj quaj, peb nrog cov Hmoob Ntsuab nyob ib zaug, Hmoob Ntsuab mas niam tso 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 xov rau lawv cov Hmoob Xyooj tias lawv tsis hlub kuv cas mus teb daim teb twg niam tsuas nrog kuv ib suab quaj xwb. Lawv mus tsis tau, lawv thov tej kom Xyooj Paj hlub kuv thiab. Cas kuv los kuv mus, lawv los kuv mus rau kuv, lawv niam tu tu siab rau kuv thiab. Kuv niam tu tu siab los. Txhob quaj niam, txhob quaj, tsam no twb dhau lawm mas. Kuv ntaus tau ob txha thiab kuv tseem tshuav ib phawv loj loj hauv lub qab txha nto plaws, txha thiab li kiag lub qab lawj no, qis los qis zog xwb, kawg yus haus yus mus twb tsis tsoo yus taub hau. Lawv tuaj sau nplej phaj xiam paj nyiag ntawm lawv coob coob, lawv niam tsis muab lawv li them. Lawv cov lawv ib leeg them no ib nyuag meem xwb, paj nyiag niam muab no rau meem rau kuv them, kuv tu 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 siab kawg, kuv quaj quaj quaj, kuv cem cem paj nyiag, kuv tias nej saib tsis taus kuv, nej muaj niam muaj txiv muaj nyab muaj nus muaj poj niam me nyuam nej coob npaum no nej quav them ib nyuag meem xwb nej muab rau meem rau kuv them. Nej paub tias kuv ib leeg xwb kuv txom nyem paub yav, nej saib tsis taus kuv nej muab ntau npaum no rau kuv them. Ces kuv yeej tsis mus ev nej mam mus ev nej tom tej. Paj Nyeg tias thov tau ob tug neeg, Paj Nyeg hais kuv tias niam tij thov twb yog kuv hais yuam kev, koj quaj mus koj qhuas saum tsis tau koj lub qhov muag. Xav tias koj ib leeg koj tau nplej ntau koj noj tsis tag ces muab koj li them. Peb coob coob peb ho tsis tau nplej li koj. Peb pom kuv khwv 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 kuv mus ua teb twb tsis tau kaj ntug xwb, nws txhob txwm muab kuv li them ntau. Paj Nyeg tias thov tau lawv tsib leeg rau kuv mus ev them lawv mas kuv tu siab txog tas no. Kuv thiaj ua siab tsis nrog lawv nyob thiab lawv tsis hlub kuv ne. Ces txawm xav ntawd tias niam tij los tij txom txom nyem ntau ntau los nws khwv khwv. Ua li kuv ib hnub ev 30 zaus me nyuam txog 30 zaus nra tab tsis tsaus ntuj. Qhuas lawv them ntau muab tsawg rau kuv, lawv tseem muab ntau rau kuv them ces lawv ib leeg them ib nyuag meem xwb, muab rau meem rau kuv ib leeg them. Kuv tu siab rau lawv kawg. Yog li niam, txhob quaj. Paub tias thaum ntawd kuv ob tug yuav me, kuv tus me nyuam ntxhais nyuam qhuav muaj 4 hlis xwb, nyuam qhuav txawj zaum dog dig xwb ho kuv tus kiab tseem me quav xwb. Ces kuv cov niam tub mas cab cab tej me nyuam ua tshais mos mus ntxov los cab mus lig los cab mus. Lawv tsis hlub yus kiag. Peb neeg nyob qab ntuj no ces kuv niam tau nrog luag tej nkaus ib hnub ntxoov ntxoo nyob yuj yees ib hnub cas kuv mas pw tsuag tsis ho luag tej tsis tau sawv los kuv ib sawv los ua tshais. Kuv ib tsa ob tug me nyuam sawv noj mov kuv cov me no sawv peb yuav mus ua teb os mog. Mus tau tsis tau los lub kawm khuam ib sab no ces ev tus me nyuam rau no ces ib sab tuag tus me nyuam tes ces yeej maub tuaj lawm, maub los lawm tas lub niaj lub xyoo. Kav liam niam, txhob quaj quaj. Txoj niag kev ntsuag txij ntsuag nkawm ces yeej txom nyem mas niam. Ntiaj teb no niam muaj ib tug neeg tsis txom na, leej twg los yog yus tus me txiv hlub hlub yus tuag kiag ces yus yeej ua ntsuag ces yeej txom nyem li ntawd thiab tsis muaj neeg xav ua ntsuag li mos. Lub teb mas luag txawm sib ceg los puav kuv ua neej laus no wb tsis tau sib hais ib los kom kuv tu siab kuv hais tias, kav liam mas nws nyob nws twb cem cem yus thiab. Tsam ib los thaum ntawd kuv tus me kiab no nyuam qhuav txawj mus rau nraum nkuaj tsev, luaj nkuas nyob rau tub nkawd niag Yias thiab Meej nkawd xwb. Thaum twg yus tias yog los wb mus maj maj tshav ntuj tuaj os, nws niam hais rau yus ob tug me nyuam tias, mas hais rau koj me tias kom tos me ntsis no, me txhob maj maj tsam kuv cem me ces me tu tu siab no. Kuv tsis cem me, me pheej maj luaj no. Yus cia xav tias ces kav liam, sim no luag tsis tau cem koj ib los kom yus tu siab nrho yus kua muag poob thav tias cas cem yus. Yus niam xav tias yus ntsuag no yus niam los tau luag hlub hlub yus, yus niam ua ib siab ua neej laus nkoos. Peb mloog kuv niam tham kev ua poj ntsuam txom nyem tu siab tag ces peb yuav mus saib kuv ob tug ntxhais ua tsev hoob nab nawb. Nkawd xam maj khawb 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 laib es nkawd ho ua, nkawd yuav ua pais txiav ntoo los txog. Txiav ntoo los ces txawm los ua hoob nab. Tej no ces nkawd kooj nkawd, kooj khab kooj nkhoos. Neb tseem muab tus tawv zoo zoo neb mam ua los. Es puas yog cov niag ntoo txias txias txab tais laus hais os? Me tiaub xwb los. Tsis tau twg zoo npaum ntawd pob. No tais laus thiab niam ntxawm Nplooj nkawd tuaj sib ntsib, tais laus tham tais laus lub neej, tais laus quaj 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 quaj, xyov cheem los tais laus tsis ntsiag li os. Quaj tsis zoo siab ces tsis xav ntsiag li los. Zoo nkauj. Peb tsis muaj txiv peb lam los ua tsev no, ob tug nyuam tseem ua hoob nab. Kuv tu siab kuv niam tias yog peb mus deb npaum no ib xyoos txog tav no puas muaj leej twg tiv tau mas qhuav tau lub qhov. Peb ua neeg nyob ces yog yus muaj ib qho kev tu siab lawm ces nws rau lawv yuav ib tug muam tuaj los kuv tias cas yus twb tsis muaj txiv, tsis kav liam tau cas no cas kuv tseem yuav ib tug muam los kuv tias kuv twb muaj kuv ob tug nyuam tej zam tuaj li ob tug nyuam mus ntsia li tej. Kav liam yus lam yuav ib tug tsis loj li lawv tus los lam yuav ib tug yug plaub tsib caug coj tuaj es kom yuav tias me no peb twb yuav ib tug los tuaj es txhob mus los lawm no. Yuav ib tug tua peb no. Tej me nyuam hais tias peb twb tua tej me nyuam thiaj tsis mus zov tej thiaj tsis tu siab no. Niam tsis muaj ib xyoos mas kuv tsis tua, kuv tua ob tug yug qaib sim neej li. Kuv tu siab los ua nkoos na, kuv tuag txog nruab dab tseem mus sib ntsib ces kuv mas, ces kuv tuav tes kuv mas peb hnub peb hmo tsis noj mov zoo. Tas kuv tej kev txom nyem qhia xwb, hais li cas. Niam txhob quaj quaj mas niam. Txhob quaj quaj mas, txhob quaj peb siab tsis kheev koj twb mob mob koj nyuam qhuav zoo xwb txhob quaj quaj los. Tsam no Nab Thoob peb twb loj loj es koj twb tsis tau ua vaj ua tsev no yuav nyob ib lub tsev los twb muaj Nab Thoob muab tshuav tooj lawm loj loj lawm twb txawj ua es txhob quaj. Thaum ntawd mas yus txom txom nyem. Txhob quaj niam, ntsiag laus laus lawm txhob quaj quaj na. Tas tiam neej no yog yus txoj sia tsis tu ces yus yeej nco ntsoov yeej tu siab cov los Peb saib li no xwb os. Kuv niam tu tu siab ces kuv yuav mus hlub kuv niam kuv tsis thaij na. Kuv niam tham txog lub neej thaum ntawd kuv txiv tuag kuv niam ua poj ntsuam, kuv niam tseem luag luag kuv niam txom nyem.